nel soggetto. Shalom a tutti. Giovanni? Shalom. Et c'est quoi son associé? Ok. Shalom, shalom, mishpacha. Shalom Mishpara. Shalom. Shalom. Allora, questa Shalom. sera, Shabbat, approfondiremo un tema fondamentale. Alors ce soir, pour le Shabbat, nous allons approfondir un thème fondamental. Il titolo è Il nome di Yeshua, Le titre est le nom de Yeshua. che non è solo un nome, Ce n'est pas seulement un nom, ma è una profezia vivente. mais c'est une prophétie vivante. Ora, nella scrittura un Alors, nome non deriva mai solo una persona, dans les Écritures, un nom ne dérive pas d'une seule personne. rivela la sua missione, Il révèle sa mission. rivela la sua identità, il suo destino. Il révèle son identité, son destin. Infatti il nome è importante, En effet, le nom est important. per questo dobbiamo dare dei buoni nomi ai nostri figli. C'est pour ça que nous devons donner des noms corrects à nos enfants. Nella scrittura troviamo tanti nomi che hanno un grande significato. Et dans les Écritures, on retrouve beaucoup de noms qui ont une grande signification. Per esempio Abramo. Par exemple, Abraham. Abramo vuol dire padre innalzato. Abraham veut dire père élevé. Élevé. Père élevé. Père élevé. Ouais. Ma quando mettiamo la lettera Hei del tetragramma del nome di Dio in Abramo, Mais quand on met la lettre He du tétragramme du nom de Dieu dans Abraham, non è più padre innalzato, ce n'est plus père élevé, ma è padre di una moltitudine di nazioni. mais c'est père d'une multitude de nations. Allora non si chiama più Abramo, Alors, il ne s'appelle plus Abraham, ma Abrahamo, mais Abraham, che vuol dire padre di una moltitudine di nazioni. qui veut dire père d'une multitude de nations. Solamente quella lettera Hei Seulement cette lettre He dà tutto il significato differente. donne une signification différente. E quando una delle lettere si installa nel nome di Abramo, Et quand une des lettres s'installe dans le nom d'Abraham, allora è lì che Abramo diviene il vero padre di tutte le nazioni. alors c'est là que Abraham devient le père de toutes les nations. Un altro, Davide. Un autre, David. Davide vuol dire amato, scelto per regnare. David veut dire bien-aimé, choisi pour régner. Ma quando noi le mettiamo nelle lettere ebraiche Davide, Et quand nous mettons dans les lettres hébraïques David, troviamo una significazione molto profonda. on trouve une signification très profonde. Troviamo le due lettere Dalet, On trouve les deux lettres Dalet, che vuol dire le due porte. qui veut dire les deux portes. E queste due porte solamente il Messia li apre al suo ritorno a Gerusalemme. Et ces deux portes, seulement le Messie les ouvre au retour de la Jérusalem. Alleluia. Ma il più bel nome è Yeshua, Mais le plus beau nom, c'est Yeshua, che vuol dire Dio e salvezza. qui veut dire Dieu sauve. Colui che salva. Celui qui sauve. Allora, questo nome è profetizzato fin dall'Antico Testamento. Ce nom est prophétisé depuis l'Ancien Testament. Che nella prima alleanza Dans la première alliance. si rivela nella seconda alleanza Il se révèle dans la seconde alliance e agisce oggi nelle nostre vite. et agit maintenant dans nos vies. Oggi nelle nostre vite. Aujourd'hui dans nos vies. Offrendo salvezza.
qui offre le salut. offre la pace, Il offre la paix, la guarigione e protezione. la guérison et la protection. Alleluia! Alléluia. Nel nome di Yeshua Dans le nom de Yeshua, ogni ginocchio si piegherà, chaque genou se pliera. ogni lingua confessa che Lui è Signore. Chaque langue confesse qu'il est le Seigneur. Ed è proprio questo nome che deve dimorare dentro di noi. Et c'est vraiment ce nom qui doit demeurer à l'intérieur de nous. Alleluia. Quando noi traduciamo il nome di Yeshua, Quand nous, on traduit le nom de Yeshua, possiamo dire Yahweh, possiamo dire Yahweh Adonai, nous pouvons dire Yahvé Adonai, perché Yeshua è divino. parce que Yeshua est divin. Perché quando l'angelo visitò Miriam, Parce que lorsque l'ange a visité Myriam, non gli ha parlato in greco il ne lui a pas parlé en grec e neanche in lingua latina, et pas non plus dans une langue latine, ma gli ha parlato in aramaico mais il lui a parlé en araméen e gli disse tu gli donerai il nome di Yeshua. et il lui a dit, toi, tu lui donneras le nom de Yeshua. E al tempo stabilito di Dio, Et dans les temps stabilisés de Dieu, qui se stabiliseront de Dieu, egli invierà il Salvatore. et lui envoiera le Sauveur. Allora il nostro obiettivo Alors notre objectif, è comprendere come ogni lettera, c'est comprendre chaque lettre, ogni profezia chaque prophétie e ogni promessa contenuta in questo nome. et chaque promesse qui est contenue dans ce nom. Cioè, in questo nome si realizzi, che in questo nome si realizzi nel mondo e nelle nostre vite. Que en ce nom se réalise dans le monde et dans nos vies. Alleluia. I discepoli. Vous, vous êtes mes disciples. E i discepoli del Signore Et les disciples du Seigneur conoscono il suo nome, connaissent son nom, conoscono la sua parola. connaissent sa parole. E Yeshua disse, le mie pecore ascoltano la mia voce. Yeshua a dit, mes brebis écoutent ma voix. Vuole dire, ascoltano le mie parole della Torah Il voulait dire, ils écoutent les paroles de ma Torah e mi seguono. et ils me suivent. Allora noi dobbiamo fare anche così. Et nous devons faire aussi comme cela. Allora, vogliamo parlare un po' in ebraico sul nome Yeshua. Alors, vous allons parler un petit peu en hébraïque à propos du nom Yeshua. Allora, il nome Yeshua deriva da Yehoshua, Le nom Yeshua est un dérivé de Yehoshua, che significa qui signifie, Yod e Vav-He, cioè Adonai e salvezza. Yod et Vav-E, qui veut dire Adonai sauve. Allora, Dio salva il suo popolo dai peccati. Dieu sauve son peuple des péchés. Allora, vogliamo fare un'analisi nelle lettere ebraiche. Nous allons faire une analyse dans les lettres hébraïques. Quando noi scriviamo il nome di Yeshua, Quand nous écrivons le nom de Yeshua, allora c'è Yod, Shin, Vav, Hain. il y a Yod, Shin, Vav, Ain. Allora, Yod vuol dire la mano di Dio, Yod veut dire la main de Dieu. che è il simbolo di potenza e azione. C'est le symbole de la puissance et de l'action. Shin Shin vuol dire il fuoco, la purificazione. veut dire le feu, la purification. Vuol dire anche la sua presenza divina. Il veut aussi dire sa présence divine. Vuol dire anche disprezzato, Il veut aussi dire eh, méprisé. méprisé. Allora, c'è anche la lettera Vav, poi la terza Vav. Il y a aussi la lettre Vav, qui est la dernière. No, no, c'est pas la dernière, Vav.
Ah, il y a Vav, c'est la troisième, pardon. lettera, è il collegamento tra Dio e l'uomo. C'est la connexion entre Dieu et l'homme. È l'unione e mediazione. C'est l'union et la médiation. Allora, l'ultima lettera che è Hain, L'autre lettre, c'est Ain, che vuol dire l'occhio di Dio qui veut dire l'œil de Dieu o lo sguardo di Dio, ou le regard de Dieu. visione profetica e discernimento. Une vision prophétique et le discernement. Allora, se noi tiriamo l'ultima lettera, Si nous, Hain, si nous, on retire la dernière lettre Ain, non si dice più Yeshua, on ne dit plus Yeshua, ma si scrive Yeshu. mais on écrit Yeshu. Enfin, cela s'écrit par Yeshu. E Yeshu è un insulto al Signore. Et Yeshu, c'est une insulte à Dieu. E Yeshu vuol dire che il suo nome sia cancellato. Et Yeshu veut dire que son nom soit effacé. Allora, ma quando Haim viene Mais quand Haïn vient e si installa di nuovo al suo posto, et s'installe de nouveau à sa place, allora gli ebrei lo riconosceranno dal proprio nome, alors les Hébreux le reconnaîtront de son propre nom. poiché bisogna capire che Yeshu è il sinonimo di Gesù. Parce qu'il faut comprendre que Yeshu, c'est le synonyme de Jésus. Ma dobbiamo anche capire che nel nome di Gesù ogni peccato contro l'uomo Torah è perdonato, Mais il faut comprendre que quand on dit Jésus, chaque péché contre l'homme Torah est pardonné. poiché ci riferiamo sempre a quell'Iddio vivente che salva. Parce qu'on se réfère toujours à ce Dieu vivant qui sauve. Allora, però qui è qualcosa che deve aprire la nostra mente. Ici, c'est quelque chose qui doit ouvrir notre mentalité. E qui entriamo nel vivo dell'insegnamento. Et là, on rentre dans le vif de l'enseignement. La lettera Haim, che vuol dire lo sguardo di Dio. La lettre Haïn qui veut dire le regard de Dieu. Non dice forse in Zaccaria che volgeranno lo sguardo verso colui che è stato trafitto? Il est écrit dans Zacharie ils vont tourner le regard vers celui qui a été percé. Allora quanto volgeranno lo sguardo verso di lui, Alors, quand ils vont avoir le regard contre lui, ver lui, vers lui, pardon, allora Hain si installa di nuovo alors Haïn s'installe de nouveau. e Hain è lo sguardo, Et Haïn est le regard. è proprio là che vuol dire la lettera numero 70. C'est vraiment là qu'il y a la lettre numéro 70. E 70 vuol dire le nazioni, le 70 nazioni Et 70 veut dire les nations che les- il Dio guarda. que le Seigneur regarde. Infatti Dio ha istituito la missione dei 70 En effet, le Seigneur a mis en place la mission des 70. e questi 70 avevano una missione molto particolare Et ces 70, ils avaient une mission très particulière. e quando ritornarono a Yeshua Et quand ils sont retournés en Yeshua, gli dissero Signore, ils lui ont dit, Seigneur, anche i demoni ci sono sottoposti nel tuo nome. même les démons se sont soumis à ton nom. Alleluia. 70 è un numero bellissimo che rappresenta Hain. 70 est un nombre très beau qui représente Haïn. E questo Hain deve entrare dentro il popolo ebreo. Et ce Haïn doit rentrer à l'intérieur du peuple hébreu. Fin quanto Hain non entra di dentro, Jusqu'à quand Haïn ne rentre pas à l'intérieur, che vuol dire l'occhio di Dio, qui veut dire l'œil de Dieu, la visione profetica e il discernimento, la vision prophétique et le discernement, il popolo ebreo rimane sempre nella cecità, le peuple hébreu reste toujours dans la, bon, dall'aveuglement. Dall'aveuglement. dans l'aveuglement, je l'ai dit, oui. Ok. Allora,
Ogni lettera rivela un aspetto della missione di Yeshua, Chaque lettre révèle l'aspect de la mission de Yeshua, che vuol dire salvezza, purificazione e unione e rivelazione. qui veut dire salut, purification, union et révélation dans l'onction. Alleluia. Allora, allora, qui possiamo dire io sono Yeshua Ici, on peut voir, moi, je suis Yeshua, e sono colui che vi salva. et je suis celui qui vous sauve. Cioè ogni lettera manifesta un'azione profetica Chaque lettre manifeste une action prophétique, e anche concreta. et même concrète. Per esempio, facciamo una meditazione pratica. Par exemple, faisons une méditation pratique. Allora, ehm, Yod, che è la mano di Dio, Alors, Yod, qui veut dire la main de Dieu, la mano di Dio ci tocca. la main de Dieu nous touche. Quante volte noi diciamo fa che la tua mano si stende su di noi e ci guarisce. Combien des fois d'entre nous, on dit souvent, Seigneur, tends ta main sur nous et que ta main nous guérisse. E questa è la lettera Yad. Et ça, c'est la lettre Yad. È la più piccola iota, e lo iota è la più piccola lettera, Et le Yod, c'est la plus petite lettre, che nella gematria vuol dire 10. que dans la Gematria veut dire 10. E infatti ci sono le 10 parole del Signore. Et en effet, il y a les 10 paroles du Seigneur. Quando queste 10 parole dimorano in noi, Quand ces 10 paroles demeurent en nous, allora noi possiamo essere sicuri che Dio ci tocca, alors nous pouvons être sûrs que le Dieu nous touche, perché ubbidiamo alle sue parole, parce que nous obéissons à ses paroles, ai suoi comandamenti. à ses commandements. Poi c'è, vedi, la lettera Yod, Shin, che vuol dire il suo fuoco, Il y a la lettre Yod, Shin, qui veut dire son feu, che purifica i nostri cuori. qui purifie nos cœurs. E noi abbiamo bisogno non solamente che la sua mano ci tocca, Et nous, on a besoin non seulement que sa main nous touche, ma abbiamo bisogno del suo fuoco che ci purifica, mais on a besoin de son feu qui nous purifie, che purifica i nostri cuori. qui purifie nos cœurs. E questo lo fa per lo Spirito Santo. Et ça, il le fait par l'Esprit Saint. E il Signore viene col fuoco dentro di noi. Et le Seigneur vient avec le feu à l'intérieur de nous. Non disse Giovanni Battista che lui vi battezzerà con lo Spirito e col fuoco? Il l'a dit, le disciple Jean-Baptiste, il vous baptisera par l'eau et le feu. Vi battezzerà di fuoco e di spirito. Il vous baptisera de feu et d'esprit. Allora, questo è il Shin. Ça, c'est le Shin. È una lettera come un piccolo arco a 3. Et une lettre comme le petit arc. Alleluia. Poi abbiamo il Vav, che abbiamo detto il Vav. Et après, il y a le Vav. Quello è il suo legame, Ça, c'est son lien che ci unisce a Lui. qui nous unit à lui. Perché quando il fuoco entra Parce que quand le feu entre e ci purifica, et qui nous purifie, in quel momento siamo legati a Lui e uniti a Lui. dans ce moment-là, nous sommes liés à lui et unis à lui. Allora possiamo dire là che il suo occhio, il suo sguardo, Alors, on peut dire là que son œil, son regard, Hain, Haïn, ci guida nelle nostre scelte. nous guide dans ses choix, dans nos choix. Oh, che bella parola oggi in questa sera. Quelle belle parole aujourd'hui. Anche io stesso sono benedetto. Même moi aussi, je suis. Perché anche quando parlo di questo mi sento vivente. Et même quand moi je parle de ça, je me sens vivant. Allora, io credo che tutti siamo viventi, stiamo sentendo qualche cosa di speciale in questa sera. Et moi, je crois que nous tous sommes vivants. Nous sommes en train d'entendre quelque chose de spécial ce soir. Perché a lui tutta la gloria per quello che ci dà. Parce qu'à lui la gloire pour tout ce qu'il nous donne. Vediamo un po' nella prima alleanza, cioè noi diciamo Antico Testamento, ma io dico nella prima alleanza. Yeshua nella prima alleanza, profezie viventi. Bon, il faut voir, parce que beaucoup de gens disent dans l'Ancien Testament, dans le Nouveau Testament, mais moi je dis dans la Nouvelle Alliance, et nous devons voir dans la Nouvelle Alliance, Je parle de l'Ancienne Alliance, Antico Testamento. dans l'Ancienne Alliance, pardon. Ouais. Allora,
nell'Antico Testamento, cioè che abbiamo quel passaggio bellissimo di Isaia, capitolo 7, versetto 14. On a ce beau passage d'Isaïe, chapitre, répète, Isaia, capitolo 7, versetto 14, Isaïe, chapitre 7, verset 14, dove dice la giovane o la vergine où il dit la Vierge concepirà e partorirà un figlio va concevoir et va donner naissance à un fils. e questo figlio si chiamerà Emanuele. Et ce fils s'appellera Emmanuel. Emanuele vuol dire Dio con noi. Emmanuel veut dire Dieu avec nous. Yeshua come Salvatore è presente tra di noi. Et Yeshua, comme sauveur, est présent avec nous. Alleluia. Vedi, quando i profeti parlavano, Quand les prophètes parlaient, Dio era per noi. Dieu était pour nous. Quando Yeshua viene, Quand Yeshua vient, l'Immanuele, l'Emmanuel, è Dio con noi. c'est Dieu avec nous. Ma per lo Spirito è dentro di noi, in noi. Mais pour l'esprit, il est à l'intérieur de nous, en nous. Alleluia, che bello. Allora, un altro passaggio di Isaia nel capitolo 9, versetto 5 e 6, dove dice, Alors, il y a un autre passage, tu sais répéter parce que tu as été vite. ah ouais, in Isaia capitolo 9, Dans Isaïe chapitre 9, versetto 5 e 6, versets 5 et 6, allora io riassumo perché non vado, perché sennò il tempo non basta, no? Allora, ouais, moi je vais résumer parce que le temps ne suffira pas. ok. Allora il testo dice un bambino ci è nato, Les textes disent un enfant nous est né. cioè, sarà chiamato consigliere mirabile, Il sera appelé conseiller admirable, c'est ça? sì. Sarà chiamato Dio potente, Il sera appelé Dieu puissant. sarà chiamato anche il principe della pace. Il sera aussi appelé le prince de la paix. Cioè qui vediamo che ogni titolo Ici, on voit que chaque titre rivela révèle una dimensione del suo nome e della sua missione. une dimension de son nom et de sa mission. Alleluia, che bello, alleluia. E dobbiamo capire, non solamente attraverso lo studio, Et nous devons comprendre pas seulement à travers l'étude, ma lo dobbiamo vivere dentro di noi. mais nous devons le vivre à l'intérieur de nous. Questo era già profetizzato dai profeti. Ça a déjà été prophétisé par les prophètes. Abbiamo parlato di Isaia. J'ai Isaïe. Anche Geremia disse cosa? Même Jérémie a dit ces choses-là. Io susciterò a Davide un germoglio giusto. Moi, je donnerai à David Un germoglio, un germe. une germe qui est juste. Il suo nome sarà Yodevavei, nostra giustizia. Son nom sera Yod-Heh-Vav-Heh, notre justice. Alleluia, alleluia. Cioè la profezia Ça veut dire la prophétie conferma che il suo nome riflette giustizia. confirme que son nom reflète la justice. Alleluia, conferma che il suo nome riflette salvezza Il confirme que son nom reflète le salut e anche la direzione divina. et même la direction divine. Un altro profeta, per esempio Michea, Un autre prophète, par exemple dice, Michée, pardon, dove dice nel capitolo 5, versetto 2, où il dit dans le chapitre 5, verset 2, e tu Betlemme Efrata, et toi, Bethléem et da te uscirà colui che deve dominare Israele. de toi sortira celui qui dominera Israël. Alleluia, questa è una profezia messianica. Ça, c'est la prophétie messianique. È una profezia messianica sulla sua nascita C'est une prophétie messianique sur sa naissance e anche sul suo nome et même sur son nom
che è destinato ad agire nella storia. qui est destiné à agir dans l'histoire. Alleluia. Possiamo fare delle osservazioni. Nous pouvons faire des observations. Cioè, tutte queste profezie Toutes ces prophéties, si concentrano nel nome di Yeshua. ils se concentrent dans le nom de Yeshua. Non è solo un simbolo, Ce n'est pas seulement un symbole, ma un compimento vivente. mais un accomplissement vivant. Alleluia, alleluia, Alléluia. alleluia. Il nome di Yeshua, Yod Shin Vav Ain. Yod, le nom de Yeshua, Yod Shin Vav Ain. Alleluia. Allora, questo io lo leggo sempre ad alta voce. Ça, je le lis toujours à haute voix. E ogni volta associo le profezie, tutte le profezie in Yeshua, Et cette fois, j'associe toujours toutes les prophéties en Yeshua, eh, perché è là che le promesse contengono i veri valori. parce que c'est là que les promesses contiennent les vraies valeurs. Allora, se andiamo nel Nuovo Testamento, nella Brit Hadashah, la Si on, seconda alleanza, si on va dans le Nouveau Testament, la bride Natacha, dans la Nouvelle Alliance, in Matteo capitolo 1, dans Matthieu chapitre 1, il versetto 21, dans le verset 21, sta scritto: Lei partorirà un figlio e tu lo chiamerai Yeshua, il est écrit, toi, tu donneras naissance à un fils et tu l'appelleras Yeshua, perché egli salverà il suo popolo dai loro peccati. parce que lui, il sauvera son peuple de leurs péchés. E qui conferma il significato diretto, Et si on confirme la signification directe, cioè quella di salvare, ça veut dire celle de sauver. poiché in nessun altro può essere la salvezza. Parce que nulle part il peut y avoir le salut. Come dice in Atti nel capitolo 4, versetto 12, Comme on dit dans Actes chapitre 4, verset 12, non ci sarà un altro nome sotto il cielo alla quale noi dobbiamo ad essere salvati. il n'y aura, tu sais répéter parce que tu as été un peu vite. Il n'y a pas un autre nom dans lequel nous pouvons être sauvés. Ah, il n'y aura pas un autre nom dans lequel nous pourrons être sauvés. Allora, c'è il suo nome vivo, Ça veut dire son nom est vivant. è attivo, è efficace nel mondo. Il est actif et il est efficace dans le monde. E l'Apostolo Paolo lo dice nella lettera ai Filippesi, Et l'apôtre Paul le dit dans la lettre aux Philippiens, poiché il Dio l'ha esaltato e gli ha dato il nome che è sopra ogni nome. parce que Dieu l'a exalté et il lui a donné un nom qui est au-dessus des autres noms. Il suo nome è universale, Son nom est universel. è glorificato anche dalle potenze celesti. Il est glorifié de toutes les puissances célestes, Cioè, il suo nome è Yeshua. parce que son nom est Yeshua. Non cerchiamo di storpiare questo nome, Ne cherchons pas à tordre ce nom. poiché vedi, Giuseppe quando era in Egitto Parce que Joseph, quand il était en Égypte, gli hanno dato un altro nome, ils lui ont donné un autre nom. Panav Samea, Euh, Panav Samea. cioè significa che gli ebrei non lo potevano conoscere con questo nome, Cela signifie que les Hébreux ne pouvaient pas le connaître avec ce nom, le reconnaître. come oggi noi lo chiamiamo Gesù, Comme aujourd'hui, nous ne l'appelons pas Jésus. noi lo chiamiamo Gesù nelle nazioni Certains, tous les gens l'appellent Jésus parmi les nations. e gli ebrei non sentono, Et les Hébreux n'entendent pas. perché per loro questa traduzione è errata. Parce que pour eux, cette traduction est erronée. Ma quando noi parliamo del suo nome, Mais quand nous, on parle de son nom, e qui c'è una riflessione messianica, et là, il y a une réflexion messianique, ogni volta che invochiamo il nome di Yeshua, à chaque fois que nous invoquons le nom de Yeshua, non è solo una parola, ce n'est pas seulement une parole, ma è un atto profetico mais c'est un acte prophétique. e scatena salvezza e liberazione. Et elle libère le salut et la libération. Attenzione, nel nome di Gesù è uguale per le nazioni perché non lo conoscono, Mais attention, ceux qui disent au nom de Jésus, c'est la même chose pour les nations, parce qu'eux ne le connaissent pas. ma per noi che lo conosciamo,
mais pour nous qui le connaissons, nella quale dimoriamo in questo nome. dans laquelle on demeure dans ce nom, Noi lo chiamiamo Yeshua. nous on l'appelle Yeshua. Allora, un esercizio pratico. Alors, c'est un exercice pratique. Proclamare il nome di Yeshua per guarigione Proclamer le nom de Yeshua pour la guérison e anche per avere pace e protezione, et aussi pour avoir la paix et la protection, soprattutto nei bisogni attuali. surtout dans les besoins que nous avons aujourd'hui. Alleluia, che bello, alleluia. Alléluia. Allora, ehm, allora, nel nome, se vediamo Yod Shin Vav Ain, Si on voit Yot Shin Vav Ain, si legge Yeshua. ça se lit Yeshua. Ehm, è quello che è giusto Et c'est ce qui est juste. e bisogna leggere in questa maniera il nome ebraico, Et on a besoin de lire de cette manière le nom hébraïque. visualizzare la mano di Dio che ci tocca e che ci unisce a Lui, De visualiser la main de Dieu qui nous touche et qui nous unit à lui. sentire la presenza profetica nel nome Et sentir la présence prophétique dans le nom e agire nella propria vita. et d'agir dans sa propre vie. Allora Yeshua è una profezia vivente nella vita quotidiana Alors Yeshua est une prophétie vivante dans la vie quotidienne che porta guarigione, qui porte guérison. porta anche liberazione, Quoi? porta Ah, liberazione, apporte aussi la libération, la protezione la protection e la pace e riconciliazione con Dio. et la paix et la réconciliation avec Dieu. Questo dice in Romani capitolo 5, versetto 1. Ça, c'est ce qu'on dit dans Romains chapitre 5, verset 1. Giustificati adunque per fede abbiamo pace con Dio. Nous avons justifié par le moyen de la foi, nous avons la paix avec Dieu. Alleluia. Oggi parliamo molto sul Nuovo Testamento, Aujourd'hui, on parle beaucoup sur le Nouveau Testament perché è l'adempimento di quello che è nascosto nel Vecchio. parce que c'est l'accomplissement de ce qui est caché dans le vieux. Ah, alleluia. Allora, una delle applicazioni pratiche è Alors, une des applications pratiques est proclamare il suo nome davanti a ogni difficoltà. c'est de proclamer son nom devant chaque difficulté. Allora, meditare su ogni lettera Alors, méditer sur chaque lettre per comprendere il significato profetico. pour comprendre la signification prophétique. Usare il suo nome come ponte Utiliser son nom comme un pont tra le promesse di Dio e la realtà della vita. entre les promesses de Dieu et la réalité de la vie. Allora, il nome di Yeshua non è teoria, Alors, le nom de Yeshua n'est pas une théorie, ma è una profezia vivente. mais c'est une prophétie vivante. È una profezia vivente che agisce qui ora. C'est une prophétie vivante qui agit ici, maintenant. Alleluia, sto per terminare. Je suis en train de terminer. Yeshua nell'Apocalisse capitolo 1 versetto 5 Yeshua dans l'Apocalypse chapitre 1 verset 5, è il testimone fedele, c'est le témoin fidèle. è il primogenito dei morti, C'est le premier quoi? dei morti. Le premier génie? Primogenito, premier. Ah, le premier-né des morts, pardon. È il sovrano dei re della terra. C'est le souverain des rois de la terre. E il suo nome raduna i fedeli, Et son nom rassemble les fidèles. rivela l'amore di Dio Il révèle l'amour de Dieu e ci conduce alla giustizia finale. et nous conduit à la justice finale. Allora, ogni atto di fede, Alors chaque acte de foi, ogni preghiera, chaque prière, il nome Yeshua le nom Yeshua realizza ciò per cui è stato profetizzato. réalise ce pourquoi il a été prophétisé. Alleluia. Alléluia. Allora, cosa è stato profetizzato? Alors qu'est-ce qui a été prophétisé? Salvezza, protezione, Le salut, la protection, la riconciliazione, la réconciliation, ma soprattutto mais surtout il regno e vittoria sul male. le royaume et la victoire sur le mal. Allora il nome di Yeshua è una profezia vivente, alleluia. Alors le nom de Yeshua est une prophétie vivante, alléluia.
rivela la sua missione divina, Il révèle sa mission divine, realizza le profezie dell'Antico Testamento, il réalise les prophéties de l'Ancien Testament, agisce oggi nelle nostre vite il agit aujourd'hui dans nos vies, e tutto il mondo intero lo riconosce e lo glorifica. et tout le monde entier le reconnaît, le glorifie. Dalla mia parte io glorifico il nome del Signore, Moi, de mon côté, je aussi glorifie le nom de... Enfin, pour ma part, je glorifie le nom du Seigneur. perché nel nome di Yeshua, Parce que dans le nom de Yeshua, se uno non crede in Lui, si un ne croit pas en lui, Yeshua dice chi non crede in me Yeshua dit qui ne croit pas en moi morirà nei suoi peccati. mourra dans ses péchés. Se lui non crede chi io sono, Si lui, il ne croit pas qui moi je suis, morirà nei suoi peccati. il mourra dans ses péchés. Allora, ma una cosa è certa, Mais une chose est certaine, arriverà il momento arrivera le moment nella quale ogni ginocchio si piegherà, dans lequel chaque genou se pliera. ma si piegherà nei cieli anche, Mais il se pliera aussi dans le ciel, sulla terra sur la terre, e anche sotto la terra. et aussi en dessous de la terre. Allora, meditare il suo nome ogni giorno è bellissimo. Alors, méditez dans ce nom de quoi? Meditare sul suo nome ogni Ah, giorno è bellissimo, ok, méditer sur son nom chaque jour est très beau, ma bisogna conoscerlo. mais on a besoin de le connaître. Abbiamo fatto un Gesù, un Yeshua greco-romano. Ils en ont fait un Yeshua gréco-romain. Hanno fatto un Gesù quasi limitato nella Torah, Ils ont fait un Jésus qui est limité dans la Torah. dove le feste dell'Eterno non ci sono più, Là où il y a les fêtes de l'Éternel qui ne sont plus là, dove il Shabbat non c'è, où le Shabbat il n'y a pas, però per la sposa tutto questo c'è. mais pourtant pour l'épouse, tout ça il y a. Poi chiunque avrà violato uno di questi miei minimi comandamenti Aujourd'hui, tous ceux qui auront violé chacun de mes minimes commandements, saranno anche chiamati minimo nel regno dei cieli ils seront aussi appelés minimes dans le royaume des cieux. e non sono perduti. Mais ils ne sont pas perdus. Allora lasciamo che la potenza di Yeshua che è profetica Alors laissons que la puissance de Yeshua qui est prophétique trasformi la nostra vita transforme notre vie e la famiglia intera et la famille entière e anche tutta la nostra comunità. et aussi toute notre communauté. Alleluia. Alléluia. Che bel messaggio oggi il Signore ci ha dato. Quel beau message aujourd'hui le Seigneur nous a donné. Allora noi rendiamo gloria e onore al suo nome. Alors nous rendons gloire et honneur en son nom. Amen. Dio vi benedica. Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Amen.